Bapak, saya perawat Dinda. Saya memerawat Bapak pada shift ini. Sebelumnya boleh disebutkan nama sama umurnya, Pak? Pak Indra, umur 36. Baik. Ini saya ada brosur, boleh dibaca, silakan. Tujuan saya kesini untuk mengajari Bapak bagaimana teknik batu efektif ya. Sebelumnya saya siapkan dulu alat-alatnya. Jadi sebelumnya Bapak tahu nggak apa itu batu efektif? Belum tahu. Jadi batu efektif itu batuk yang benar di mana energi Bapak tidak terkuras banyak gitu. Jadi mengeluarkannya lebih ringan daripada batuk biasa gitu. Penyebabnya itu biasanya ada penumpukan seket ya Pak, disebabkan karena adanya infeksi di saluran nafas, infeksi di saluran nafas dengan begitu. Jadi ada partikel asing yang masuk di rongga di saluran nafas dengan, jadi ada reaksi alergi yang nyebabin sekretnya itu jadi menumpuk. Biasanya gejalanya yang sering terlihat ya dari batuk yang sering memerlukan teknik batu efektif itu ada penyakit yang menghambat aliran udara pada kerongkongan, kemudian pelebaran pada rongga udara, rasa gatal pada tenggorokan, dan batuk yang mengeluarkan suara lancip. Dari kasus Bapak masuk ke dalam golongan yang pertama karena Bapak ada suara redup di paru-paru jenengan nih. Kemudian cara batuknya itu, jadi sebelumnya itu minum air hangat dulu. Untuk apa Pak? Untuk mengeluarkan dahaknya itu biar encer. Jadi tarik nafas 3 kali, 1-3 kali. Kemudian tarikan nafas yang terakhir itu ditahan di paru-paru, di perut. Kemudian dadanya ditegakkan, lalu dada ditegakkan dan batuk dengan kuat, jadi langsung gitu ya Pak. Bisa diulangi sampai kira-kira Bapak sudah merasa lega dengan pengurangan riaknya jenengan. Boleh sudah gitu. Biasanya sih banyaknya 2-3 kali nggak apa-apa sih. Itu biasanya ya Pak, komplikasi dari batuk efektif itu sendiri itu ada emfisema, asma, dan pasien post operasi gitu. Manfaat dari batuk efektif itu sendiri memperlancar jaringan pernafasan dan membantu mempercepat pengeluaran sisa sekret ya, seperti yang saya jelaskan, biar riaknya itu lebih ringan, lebih gampang jenengan bernafasnya, nggak ngurap-ngurap lagi. Kemudian bisa mengurangi penumpukan sekret dan saluran nafasnya jadi lega gitu. Gitu Pak. Ada yang ditanyakan lagi? Belum ada sih Mbak. Baik, saya melakukan evaluasi dulu. Jadi gimana Pak setelah saya melakukan penjelasan tadi tentang cara batuk efektif, itu ada yang ditanyakan atau ada yang belum mudeng gitu Pak? Alhamdulillah sudah mudeng sih Mbak. Baik, saya evaluasi dulu ya Pak. Baik, saya beres-beres sambil saya pamitan ya Pak, nggak apa-apa ya? Sebelumnya terima kasih ya Pak, selamat siang. Nanti kalau ada perlu apa-apa boleh panggil saya gitu. Terima kasih, selamat siang.